Do, mi estas Davido de Novzelando. Mi salutas vin ĉiujn, kaj ĉi-vespere por ni mi volas paroli pri nia socio en Aŭstralio kaj Novzelando en ĉi tiu jaro kaj en postaj jaroj. Do, por ni ĉiuj, 2020 estis terure malbona jaro, ĉu ne? Do, kio okazos en ĉi tiu jaro? Do, mi volas prezenti kelkajn temojn, kelkaj estas amuzaj, kelkaj iom pli seriozaj, kaj mi invitas vian partoprenadon. Do, mi faros demandojn, mi ne intencas paroli dum la tuta horo, mi volas, ke vi reagu, kaj mi volas, ke vi respondu el miaj demandoj. Do, ni komencu. Do, kiajn vestaĵojn uzos aŭstralianoj en 2021? Dependas de la vetero. La saman kiel dum la antaŭa jaro, ĉu? Ah, do, ĉu ĉi tiuj vestaĵoj, Ŝandu? Do mi ne. Ĉu ĉi tiuj estas tipaj aŭstraliaj vestaĵoj? Dependas de kie vi loĝas. Do, ĉu iu... Folkloraj vestaĵoj. Jes. Do, ĉu en 2021 oni uzos malsamajn vestaĵojn, malsame kompare kun la pasinta jaro? Ne. Kelkaj. Do, mi havas bonan novaĵon. Mi havas la respondon por vi. En 2021 aŭstralianoj vestiĝos tiel. Do, en 1979 oni faris filmon, kiu nomiĝas Mad Max, la freneza Max, pri la mondo, pri Aŭstralio en la jaro 2021. Do, laŭ ĉi tiu filmo, tiel vestiĝos aŭstralianoj en ĉi tiu jaro. Do, la filmo, mi ne komprenis ĝin. Temas pri nuklea milito en la mondo, kaj ĉiuj grandaj urboj detruiĝis, kaj homoj loĝis en malgrandaj grupoj en la dezerto. Do, mi ne komprenis la filmon, sed ĝi estas sufiĉe fama, kaj la aktoro estas Mel Gibson. Do li estas policisto, kiu protektas tiujn malgrandajn grupojn. Sed strange en la filmo, kaj poste estis eble kvar aŭ kvin aliaj filmoj laŭ la sama temo, strange homoj komencis porti strangajn vestaĵojn. Do, ĉu en la stratoj de Melburno kaj Sidnejo, ĉu oni vidas homojn, tiajn homojn? Ofte. Jes. Ankoraŭ ne en mia kvartalo. Kaj mi invitas reagojn de novzelandanoj. Ĉu vi kredas, ke ankaŭ en Novzelando ni uzos tiujn vestaĵojn? Do, ŝajne ne. Do, mi esperas, ke ne. Jes, mi ankaŭ esperas, ke ne. Mi hontas pri tio. Jes. Ĉu vi ĉiuj vidis la filmon? Ho, jes. Ne. Jes. Ĉu vi komprenis ĝin? Ho, jes. Vi ne? Ja. Ne, ne, ne. Do, ni ne parolu pri la filmo. Do, mi prezentas al vi la novan modon. Ĉu tiu estas la vorto? Jes. La novan aŭstralian modon por 2021. Do, bone. Do, mi volas fari alian demandon. Mi volas demandi al partoprenantoj, kiuj ne estas de Novzelando, aŭ Aŭstralio, kiu estas la ŝtatestro aŭ ŝtatestrino de Novzelando kaj... Vi celis estas, ne estos, ĉu? Pardonu? Vi celis estas, ne estos. Ho, nun, kiu estas nun nia ŝtatestro? Do, kiu estas la ŝtatestro de Novzelando? Ĉu iu de alia lando scias? Kiu estas la ŝtatestro nun de Aŭstralio? Do. Nia ŝtatestro. Jes. Nia ŝtatestro de Aŭstralio kaj de Novzelando. Ni havas la saman. Estas la reĝino. Ja. Ĉar ni estis membro, Britio, kiel diri, ni estis parto de la Brita Imperio, kaj eĉ nun, teorie, nia ŝtatestrino estas la reĝino. Do, teorie ŝi havas plenajn rajtojn por regi niajn landojn. Kaj en ĉiu lando ŝi nomumas reprezentanton. Do, jen la maldekstre estas la guberniestro en Aŭstralio, kaj li nomiĝas aŭstraliano David Hurley, ĉu ne? Kaj en Novzelando, Dame Reedy, kiel ŝi nomiĝas? Patsy. Patsy Reddy, jes. Do, ili estas la reprezentantoj de la reĝino en niaj landoj. Sed la reĝino kaj aliaj membroj de la reĝa familio ofte vizitas nin. Kaj en Novzelando ni ĝenerale amas ŝin. Estas multaj homoj, kiuj volas, ke Novzelando estu respubliko, sed estas aliaj, kiuj amas la reĝino, kaj oni ne volas ŝanĝon. Respublikanoj diras, ke estas strange, ke reĝino en Londono, en tre fora lando, estas la ŝtatestro de Novzelando, Aŭstralio. Estas strange, ke reĝa familio teorie regas nian landon, kaj ni ĉiuj scias, ke la reĝa familio mem havas siajn problemojn, ĉu ne? Oni nur devas legi la tagĵurnalon. Do, mi havas demandon por vi. Ĉu vi kredas, ke ekde ĉi tiu jaro, aŭ ekde postaj jaroj, la reĝino ankoraŭ estos nia ŝtatestro? Mi pensas, ke ne, ĉar ŝi mortos. Ho, sed poste la filo, ĉu ne? Karlo. La reĝa Karlo. Karlo. Jes. Ho, jes. Sed vere, ŝi nur havas la nomon ŝtatestro, ĉar kiam estis la Olimpikaj Ludoj, oni demandis sin, kiu estos la ŝtatestro por la Olimpikaj Ludoj, kaj finfine ne estis la reĝino, do ni jam solvis la problemon. Kiu? Estis la tiama ĉefministro, kiu estis en la Olimpikaj Ludoj, ne la reĝino. Kaj normale estas la ŝtatestro. Do tio signifas, ke ĉi tie oni jam solvis la problemon, ĉu ne? Ĉu en Aŭstralio estas problemo por vi, ke virino en Londono estas via ŝtatestro? Certe estas. Ĉar certe estas problemo por ni, ĉar ŝia reprezentanto estis nia propran elektitan ĉefministro, Gough Whitlam. Jes, tio okazis unu fojon. Sed ĝenerale la reĝino ne, do, ne gravas, ĉu ne? Ĝenerale la reĝino kaj sia reprezentanto havas simbolan rolon. la reĝino ĝenerale ne interesiĝas pri tio, kio okazas en Aŭstralio aŭ Novzelando. Sed laŭ la lastaj eltrovoj, ili influas tiun politikistojn kiel Kerr, ĉar oni devis publikigi la leterojn inter Kerr kaj la reprezentantoj en Anglujo, kaj ili indikas, ke ili ja influas la decidojn. Do, se la reĝino ne plu estos la ŝtatestro de Aŭstralio aŭ de Novzelando, ni devos havi prezidenton, ĉu ne? Mi esperas, ke ne. Sed ne estas serioza problemo, ĉar ni havas la rajton baloti, kaj de tempo al tempo eĉ pri ĉi tiu difinita demando ni havas la rajton referendumi, ĉu ne? Do mi proponas, ke por Novzelando, se ni ne havos reĝinon, ni devas havi, ni diru, prezidenton aŭ iun. Kaj tiu persono, li aŭ ŝi, devas esti iu, kiun ni respektas, ĉu ne? Mi fakte havas ideon, mi proponas Richie McCaw. Ĉu vi konas Richie McCaw? Ne. Li estis estro de la Tutnigruloj, nia rugbea teamo. Li ne plu estas rugbeisto, sed ĉiuj respektas lin. Mi kredas, ke li estus ege taŭga prezidento. Kaj en Aŭstralio, ĉu vi havas proponojn? Mi volas ŝteli vian ĉefministrinon. Jes, eble. Justice Michael Kirby. Ĉu aliaj proponoj? Eble alia sporta ino, Cathy Freeman, eble? Iu neŭtralo, iu, kiun aŭstralianoj respektas, ĉu ne? Do mi havas proponon. Ĉu plaĉus al vi? Jes, certe. Do, kiu? Jes, en la parlamento estus tre interesa. Do, por eksteraŭstralianoj, kiu estas li aŭ ŝi? Ŝi, li. Kiu estas? Ŝi estas Dame Edna Everage. Aktorino, ĉu ne? Ĉu ŝi estus taŭga prezidento por Aŭstralio? Jes. Jes. Kial ne? Kial ne? Ja, kial ne? Ĉu vi respektas ŝin? Jes. Oh, pli ol kelkaj aliaj. Jes, pli ol la policistoj. Kaj ŝi havas bonajn ideojn pri kiel ŝanĝi la socion? Jes. Bone, do plaĉas al mi, ke ĉiuj havas saman opinion. Oh, do, bone. Por Aŭstralio mi elektis iun taŭgan. Jes. Dankon. Do, mi havas alian demandon. En 2021, kion ni manĝos? Do, mi volas, ke vi imagu tipan novzelandan familion. Tio estas bela familio, ĉu ne? Kaj mi volas, ke vi imagu tipan aŭstralian familion. Oh. Bela familio, ĉu ne? Ĉu vi scias, kiuj ili estas? Magda, estas Magda Szubanski, ĉu ne? Kath and Kim. Kath and Kim. Por homoj, kiuj ne loĝas en Novzelando aŭ Aŭstralio, Tiuj homoj estas aktoroj en programo kiu nomiĝas Cefn Cefn, kiu temas pri familio en Melburno. Do eble ne la plej tipa familio. Fakte, David, ĉu vi ankaŭ rigardas tion? Oh, jes. Oh, jes. En Novzelando? Oh, jes, mi kredas, ke mi vidis ĉiujn programojn de Cefn Cefn. Mi eĉ vidis unu aŭ du filmojn. Do, mi ĝenerale, ĉiu familio en Novzelando kaj Aŭstralio, ne ĉiuj, sed preskaŭ ĉiuj, manĝas viandon. Kaj fakte, Kel, tiu homo dekstre, estas buĉisto. Do, estas vegeteranoj kaj veganoj, sed plej multaj homoj manĝas viandon. Do, mi havas demandon por vi pri kio okazos en la estonteco. Ĉu ni manĝos artificialan viandon? Do, ĉu ni manĝos viandon, kiu vere ne estas viando? Mi esperas, ke ne. Tio ne estas alloga. Ĉu iu jam ne volas viandon, oni manĝu. Ta prasme peržiūrėta ir kaip ir suderinta. Ĉu iu jam manĝis artificialan viandon? Gerai. Ĉu? Ne. Eble vi ne scias. Eble vi iris al restoracio, vi petis viandon, kaj oni alportis la viandon, sed vi ne scias, ke fakte estas planton, ĉu ne? Do, en tiu kazo mia cerbo akceptis. Sed mi timas, ke kiam ĉio estas artefarita en tiu maniero, oni ankaŭ enmetas ingrediencojn, kiu ne estas taŭgaj por la sano. Kaj ĉu eble povas esti problemo, precipe por Novzelando, ĉar ni produktas multan viandon. Kaj oni timas, ke se en la estonteco oni produktos viandon en laboratorio en Usono, Ĉinio, Eŭropo, niaj farmbienestoj ne plu havos laboron, kaj tiu granda sektoro de nia lando kolapsos. Kaj same en Aŭstralio, ĉu ne? Sed mi kredas, ke estas pli grave por Novzelando. Ĉu ni volas, ke la mondo, ĉu ni volas, ke tiu artificiala viando estu havebla? Aŭ ĉu ni diru ne, ĝi devas esti kontraŭleĝa? Ne, por veganoj aŭ vegetaranoj estas bona manĝaĵo por ili. Jes, tio estas grava punkto, Hilda. Eble vegeteranoj volas manĝi tiun viandon. Fakte, dum januaro mi estas vegeterano. Do, mi manĝas viandon, sed dum januaro mi faras multajn ekzercojn, kaj mi ne manĝas viandon, ĉar mi volas iom maldikiĝi. Kaj do, se mi povos manĝi viandon, sed se ĝi fakte ne estas viando, mi manĝus ĝin, eble. Ĉu vi? Rolandas rašė, kad atvažiuos į darbą. Do, ĉu iu havas aliajn opiniojn aŭ reagojn? David, ŝajnas al mi, ke ekzistas problemo pri la vortoj ĉi tie, ĉar kelkaj artefaritaj viandoj estas faritaj el plantoj, ekzemple el pizoj kaj tiel plu, sed oni eksperimentas nuntempe pri viando, kiu estas tute sama kiel viando, sed estas fabrikita arte. Do estas du specoj. Kaj mi kontrolas, ĉu oni povas uzi la vorton artificiala. Tiu vorto ne ekzistas, ĉu ne? Artefarita. Artefarita. Do mi pardonpetas, mi faris grandan eraron. Do, tiu vorto estas artefarita, sed ni scias, pri kio tio temas. Mia filo, unu el miaj filoj estas vegetarano, kaj la alia filo, pli aĝa, diras, ke li manĝas nur tiujn bestojn, kiuj manĝas herbojn. Pro tio, sence li ankaŭ estas vegetarano. Don, ĉu vi volas paroli pri insektoj? En unu el niaj kunvenoj de la rondo en Wellington, ni parolis pri insektoj. Ĉu oni povas manĝi insektojn? Kion vi opinias? Jes, jes, multaj homoj jam manĝas insektojn, kaj ili estas utila fonto de manĝaĵo en kelkaj landoj, kie proteino. Oni estas malriĉaj kaj tiel plu. Kiam mi vizitis Kamboĝo antaŭ jaro, mi iris al merkato, ili vendis araneoj, frititajn araneojn, mi konas la vorton grasshopper, blatoj, kaj multaj personoj aĉetis kaj manĝis. Kaj mi eĉ manĝis grasshopper. Lokustoj. Lokustoj. Estis sufiĉe bongustaj. Do, mi ne timis pri tio, sed mi certe ne intencis manĝi araneoj aŭ blatoj. Kaj mi fakte, antaŭ 2 jaroj mi vizitis Parizon, kaj mi iris al kunveno en la oficejo de la Esperanta Asocio de Francio, kaj venis virino kun pakaĵoj de sekaj insektoj, kiujn ŝi aĉetis en la butiko. Do ŝi alportis, ĉar aliaj homoj alportis ion por manĝi. Do, oni vendis ilin en Parizo, en centra Parizo. Tio estis surprizo por mi. Ja, kial ne? Jes. Sed la problemo estas, ke se oni komencas manĝi tro da insektojn, oni kaŭzos alian problemon, ĉar la insektojn estas gravaj en la naturo por la ĉeno de la birdoj bezonas la insektojn kaj tiel plu, do se ankoraŭ foje la homoj prenos de la bestoj ion por si mem. Jes. Do, ni parolu pri alia temo. Kia estos nia transporto en 2021? Do, nuntempe en Aŭstralio oni uzas aŭtomobilojn, ĉu ne? En Novzelando ni uzas ŝafojn. Sed ĉu vi kredas, ke en la estonteco, ĉu ni uzos elektrajn aŭtomobilojn? Jes. Do, kiu el vi jam uzas elektran aŭtomobilon? Mi uzas. Ŝatus, mi ŝatus. Do, Don, laŭ via sperto, ĉu via elektra aŭtomobilo taŭgas? Ĉu ĝi bone funkcias? Jes. Ni veturis inter Wellington kaj Taupo lastatempe, do ne estas problemo pri tio. Ĉu iu alia havas elektran aŭtomobilon? Mi ŝatus havi. Estas sufiĉe multekosta nun. Jes. Mi volas aĉeti, sed nun ili estas sufiĉe multekostaj, kaj mi havas dubojn pri la, mi kredas, ke oni uzas la vorton akumulatoro, ĉu ne do? Jes. Jes. Do, ĉu ili taŭgos por longaj distancoj? Kaj precipe en Aŭstralio, ĉar vi estas pli granda urbo, pli granda lando. Do, se vi iros en elektra aŭtomobilo de Sidnejo al Perto, ĉu vi trovos lokojn por ŝarĝi la akumulatoro? Mi dubas. Jes. Eble oni havos ankaŭ sunpanelojn sur la aŭtomobilo mem, kaj la elektro estos produktita dum oni iras. Ĝis nun ne. Jes, sed se oni volas vojaĝi tiom longa distanco, vi prenu aŭtobuson. Sed la plej multe da vojaĝo estas en la urboj, kaj en la urboj certe taŭgas elektrikaj aŭtomobiloj, ne? Jes. Longaj distancoj ne taŭgas paroli pri tio, laŭ mi, kiel kontraŭstari aĉeti elektrikajn aŭtomobilojn. Multaj nun aĉetas hybrid. Jes. Ambaŭ. Jes, mi konas kelkajn, kiuj havas tie duon elektrika kaj duon benzina. Do, Don, vi iris de Wellington al Taupo. La distanco estas 340 kilometroj. Jes. Ĉu vi faris ĝin senhalte? Pardonu? Ĉu vi faris ĝin sen devi halti? Ne, ne, ni ĉiam haltas post 1-2 horoj por manĝi aŭ trinki aŭ io ajn. Do dum tiu periodo oni povas facile reŝargi la baterion. Jes. Sed ĉu vi Ekzemple, por lunĉo oni bezonas proksimume 30 minutojn, do estas facile reŝargi ĝin. Do mi devas diri, mi ŝatus diri, kiel biciklisto, mi nek ŝatas normalan aŭton, nek elektran aŭton, kaj ĉar unue oni ne aŭdas la elektran aŭton, do la vivo por biciklisto fariĝas pli danĝera. Jes, sed ŝando estas pli kaj pli da elektraj bicikloj en Wellington. Mi vidas multajn tiajn. Ho, je, do, tio estas. Kaj ili ne faras bruon. Kaj do estas ege danĝere. Jes, sed kiam bicikla atakas vin, lia ŝanco por travivo estas pli alta ol se aŭtomobilo kolizias kun vi. Jes. Kaj la problemo kun parkejo ne solviĝos, ĉu? Estas ekzakte la sama, la trafikstopiĝoj ne ŝanĝiĝos. Do vere ne estas grandega solvo tiu elektra aŭtomobiloj, kiel oni... Ŝandor, ĉu vi biciklas de Adelajdo al Apiland? Je, mi tiel enuas de tiu demando, ĉar kompreneble mi ne biciklas. Mi prenas la trajnon aŭ aviadilon. Vi prenas la trajnon, ĉu? Kaj oni rajtas esti kontraŭ aŭtomobilo, eĉ se vi kelkfoje uzas aŭtomobilon, ĉu ne? Jes, sed eble post 10 jaroj aŭ 20 jaroj eĉ vi balotos favore al la aŭto. Kial? Mi dum tuta vivo ne havis aŭton, kial vi pensas, ke mi ŝanĝu nun? Ĉar vi preferas bicikli. Okej. Jes, sed bicikli estas bone en Adelajdo, ĝi ne estas tiom granda, sed bicikli en Melburno mi tute ne povas, ĉar mi bezonus 3 horojn por iri ekzemple al la aikido-praktikado kaj 3 horojn por reveni, do 6 horojn entute nur por unu aktiveco. Kaj en la vespero estas malfacile, en la nokto. Do, mi kredas, ke estas pli da elektraj aŭtomobiloj, sed mi kredas, ke mi, kiel multaj aliaj homoj, atendos. Mi volas pli malaltajn prezojn, kaj mi volas esti pli certa pri la akumulatoro, ĉu oni povos iri longajn distancojn. Do, sed ni vidu, ni parolu denove post 10 jaroj pri ĉi tiu temo, kaj ni vidos. Estas alia problemo pri tiuj elektraj aŭtomobiloj, ĉar mi ĉiam aŭdas, ke oni ne bezonas pagi la elektron. Sed ĉu vere? En la domo la elektrofakturo Suprantu, kas darosi. Ne, šiek tiek galima, bet mes tenai išbandėm tokį variantą, kad direktorius pasirašytų tipo parašu normaliu, o Ilona pasirašytų kaip registratorė. Do, eble mi povas daŭrigi pri la aŭtomobiloj. Tam, kad sukurtum riedoką, būtinai reikalauja. Ĉu vere oni ne bezonas pagi por ŝarĝi la aŭtomobilon per elektro? Kaj ankaŭ oni diras, ke povas okazigi alian problemon, ĉar oni bezonas pli da elektropovo. Ir paskiau, kada, supranti, aš pasirašiau. Ĉu eblas malŝalti tiun mikrofonon? Kiu parolas? Iu, kiu parolas en la rusa aŭ io simila. Ne, mi faris, en ordo. Do, oni bezonas pli da elektropovo, kaj de kie venos tiu elektropovo? Se venos de karbono, tio okazigos pli grandan problemon por la mondo. Se ĝi venos Sunpovo. Pardonu? Sunpovo. Oh, jes. Jes. Kaj akvo, suna energio, akva energio. Vento. Tiaj energioj estas bonaj kaj puraj, ĉu ne? Ĝenerale. Rilate al la demando de Francisca pri ĉu la elektropovo estas senkosta, foje jes, estis iu en Aŭstralio, kiu fakte veturis ĉirkaŭ Aŭstralio en elektra aŭtomobilo, kaj foje por li estis senkosta, sed por iuj nun tio estas komenca afero. Mi pensas eble sama kiel la retejo, kiam en la komenco multaj estis senkosta, sed nun oni devas pagi, ĉu? Do mi pensas en la komencaj jaroj eble iom pli malkosta, sed post jaroj ĝi kostas sama kiel benzino eble. Jes, do ni parolu pri nova temo. En la estonteco, kie ni laboros? Do, ĝis la jaro 2020, ni ĉiuj matene iris en niaj ne-elektraj aŭtomobiloj, ni devis atendi multan tempon, ni alvenis al nia granda oficejo, kie ni ne havis multan spacon, kaj okazis viruso, kaj ni komencis labori hejme. Do, ekde marto mi laboras hejme, ĝenerale, kaj mi povas ellitiĝi, kaj post 15 minutoj mi sidas ĉe mia komputilo, mi estas preta. Mi ne devas pagi por aĉeti belajn vestaĵojn aŭ por aĉeti benzinon por mia aŭtomobilo. Labori hejme estas avantaĝo por mi. Kaj do, kion vi opinias, ĉu en 2021 kaj en postaj jaroj, ĉu ni daŭre laboros hejme, aŭ ĉu niaj estroj diros al ni, do, jam malaperis la viruso, vi devas reveni ĉiuj al la oficejo? Duontempo, mi pensas. Oni eble 2 tagoj de la semajno iros al la laboro kaj la cetera tempo vi povas labori hejme. Tio estos granda avantaĝo ol iri al la oficejo ĉiutago. Dependas de via laboro, se vi estas Jes, kompreneble, jes. ĝardenisto, vi ne povas resti en la hejmo. Jes. Aŭ metiisto, vi ne povas resti en la hejmo. Dependas de via laboro. Jes. Tio dependas de la laboro. En mia antaŭa laboro, en la pasinta jaro, mia estrino loĝis je 50 kilometroj de Wellington, kaj ŝi venis ĉiutage en la trajno. Kaj post la viruso ŝi diris: "Do, ekde nun mi laboros 2 tagojn en la oficejo, kaj mi restos 3 tagojn en mia hejmo." Kaj oni ĉiam povis paroli kun ŝi aŭ vidi ŝin per Zoom kaj tiel plu. Ne, oni babilis kaj oni sendis retmesaĝojn kaj oni sendis dokumentojn. Ne estis granda problemo. Kaj oni parolis telefone aŭ per Zoom. Do tio por ŝi, tio estis avantaĝo, ĉar ŝi havas etajn infanojn, ŝi povis esti hejme kun ili en la mateno, anstataŭ iri frumatene en trajno el Wellington. Kaj ŝi finis la laboron je la 5a, kaj ŝi estis hejme. Ĉu ne? Jes, estas kelkaj avantaĝoj, certe, sed ne nur avantaĝoj. Ankaŭ estas malbonaj flankoj al tio. Ekzemple? Ĉar finfine vi sentas vin tute izolita. Paroli al iu per telefono ne estas same kiel ĉeesti kaj havi konversacion kune, aŭ eĉ sidi kune sen paroli. Jes. Sed pro tio vi iras 2 tagojn al la oficejo. Sed, Jes, sed ne ĉiuj povas labori pere de telefono. Mi estas flegistino, mi ne povas tiel labori. Mi devas esti en hospitalo. Ho, imagu ankaŭ se vi estas posedanto de kaftrinkejo en la centra urbo. Se homoj ne iras por labori, se ili restas hejme, vi ne havos klientojn, ĉu ne? Aŭ se vi havas butikon kaj vi vendas ŝuojn aŭ vestaĵojn, ne estas klientoj, ĉar ili restas hejme. Sed mi volas prezenti al vi unu, do, estas multaj avantaĝoj. Mi volas prezenti unu el tiuj avantaĝoj. En Novzelando kaj Aŭstralio estas multaj malgrandaj urbetoj, kiuj antaŭ la viruso mortis, ĉar ne estis laboro tie. Sed nun, se oni povas labori ie ajn per komputilo, en multaj landoj tra la mondo homoj diras: "Do, mi forlasas la grandan urbon, mi iros loĝi en malgranda urbo, mi aĉetos domon, mi sendos miajn infanojn al la lernejo, se mi volas paŭzon, mi forlasos la domon, mi trinkos mian kafon en kaftrinkejo en tiu malgranda vilaĝo, mi aĉetos ŝuojn." Do, ĉu vi trovas, tio okazis en Novzelando? Ĉu vi trovis, ke tio okazis en Aŭstralio? Jes, tio okazis. Jam okazis. Ja. Do tio estas avantaĝo, ĉu ne? Jes, ja. Certe. Ja. Jes. Certe estas. Ne nur por la komunumoj en la malgrandaj urbetoj, sed estas avantaĝo en la urbegoj. Mi opinias, ke ĉio havas kaj bonaj kaj malbonaj flankoj. Ne estas tiel, ke io estas nur bona kaj io alia estas nur malbona flanko de la afero. Jes, en Aŭstralio la ŝanĝo montras, ke en kelkaj urbetoj antaŭe la domoj ne estis tiom kostaj, sed jam la prezo altiĝas. Jes. Mi legis, ke en Japanio estas multaj vilaĝoj, kie loĝas multaj maljunuloj, ĉar junaj homoj forlasas la vilaĝon, ĉar ne estas laboro, kaj nun, dank' al ĉi tiu nova vivstilo, tiuj malgrandaj vilaĝoj revivas, ĉu ne? Ĉar estas enfluo da junaj homoj. Do, kio okazos en la grandaj urboj? Do, malpli da homoj, ĉu ne? Eble se oni promenos laŭ la ĉefaj stratoj de Melburno, Sidnejo, Wellington, estos multaj fermitaj butikoj. Do oni jam vidas tion en Wellington. Oni jam vidas. Sed oni diras, ke ĉi tie ekster la urbcentro estas pli da klientoj por la butikoj. Ili estas feliĉaj. Do, pri grandaj urboj, mi volas paroli pri nova temo, kaj eble ĉi tiu temo ne plaĉos al Ŝandor. Do, mi pardonpetas, Ŝandor. Ĉu, ne en 2021, sed ĉu en posta jaro okazos Universala Kongreso en Aŭstralio aŭ Novzelando? Ekzemple, ĉu Brisbano? Ne ĉi tie. Kial ne, Jo? Jes, kial ne? Ĉar ne estas sufiĉe multaj el ni ĉi tie. Sed kiam la kongreso estis en Adelajdo, ni ĉiuj iris al Adelajdo dum la jaro por prepari la kongreson. Jes. Ho, do, en ordo, en tiu kazo. Ja, dum la somerkursaro en januaro, ni jam preparis la kongreson, kaj la respondeculo pri la kongresoj en UEA venis por instrui al ni la laboron, kaj poste, mi ne scias kiam ekzakte, sed 3-4 monatojn poste, ni ree iris al Adelajdo por prepari, kaj la kongreso estis en julio, mi pensas. Jes. Do, unue ni devas venki la viruson, ĉu ne? Do, la venonta kongreso okazos ĉi-jare, mi esperas, en Belfasto, en la venonta jaro en Montrealo, en 2023, UEA jam anoncos, ke la Universala Kongreso okazos en Torino, en Italio. Do, eble en 2024, ĉu ne? Do, se ĝi okazos en Novzelando, ĝi devos okazi en Auckland, ĉar tiu estas la plej granda urbo. Kaj en Aŭstralio, kial ne, do, eble Brisbano, ĉar tie la vetero estas bela, ĉu ne? Ĉiam. Kial la kongreso devas okazi nepre en tre granda urbo? Kial? Ĉar devas esti hotelĉambroj, kaj estos bone, ke ĝi okazu en urbo kun granda flughaveno. Do, ekzemple, se ĝi okazos en Wellington, estas rektaj flugoj nur el Aŭstralio. Kaj se oni venos el Kanado, oni devos unue flugi el Auckland kaj poste en alia flugo el Wellington. Do, en pli ol unu flugo. Kio okazis pri Lahtio en Finnlando? Ĉu tio ne estas granda urbo? Ankaŭ Nitra en Slovakio ne estis terure granda, ĉu? Kaj estis ne en Latvio, sed en Litovio. Sed en tiuj landoj estas bonaj trajnsistemoj, ĉu ne? Imagu se ĝi okazos en, ni diru, en Strasburgo en Francio. Oni povos flugi el Parizo kaj poste en rekta trajno de la flughaveno de Parizo el Strasburgo. Do tio estas granda urbo, sed ĝi estas ne tiel granda kiel aliaj francaj urboj. Sed vi elektas Strasburgo, kiu estas aparta urbo, pro politikaj kialoj, pro Eŭropa Unio. Do pro tio estas facile atingi Strasburgon. Do ni pensu pri Kanbero. Ho, ne, ne, ĉar ne estas rekta trajno. Do estas en Eŭropo, en Japanio, en aliaj landoj estas bonaj trajnsistemoj. Oni povas elveni el internacia flughaveno, kaj poste oni iras rekte en trajno el multaj aliaj malgrandaj urboj. Pro tio ke vi ne estas SAT-ano, vi ne devis cerbumi kiel atingi de Parizo Bjalistokon. Tio ne estas facila, mi povas anonci tion, kaj per trajno estas tre longa vojaĝo. Jes. Do teorie, ĉu estas bona ideo okazigi Universalan Kongreson en Novzelando aŭ Aŭstralio? Ĉu eblas? Jes, jam okazis, ĉu? Jes. Kaj, ho, jes, denove, ni diru denove. Nur la volo okazigi ĝin estas bezonata. Jes. Ne estas neebla. Kial ne? Ne, ĝi ne estas neebla. Ah, jes, prave. Jes. Do, mi kredas, ke se okazos kongreso en iu ajn el niaj du landoj, ni ĉiuj kunlaboros, ĉu ne? Se ĝi okazos en Aŭklando, vi helpos nin, kaj se ĝi okazos en Brisbano, el Melburno, ni en Novzelando helpos vin. Do, povus esti eble en komuna projekto en ambaŭ urboj, kiel la Mondpokalo en Koreio kaj Japanio, ĉu samtempe? Aŭ eble en la insulo Norfolk. Jes. Inter Novzelando kaj Aŭstralio, ĉu ne? Jes. Do, finfine mi havas lastan demandon por vi. Do, en 2020 okazis gravaj incendioj en Aŭstralio, en Kalifornio kaj en aliaj landoj, tertremoj, feliĉe ne en Novzelando, uraganoj kaj mondskala viruso. Do, ĉu vi scias, kio okazos nun? Jes. Oh. Zombioj! Zombioj! Jes. 2021. Do, Nostradamus jam antaŭvidis, ke en 2021 ni vidos zombiojn. Do, mi esperas, ke li eraras. Sed, Do kion ni faru? Li jam eraris pri aliaj aferoj, do estos nur unu eraro pli. Ĉu estas tiuj, kiuj invadis la parlamentejon en Usono, aŭ? Aha, povas esti. Ĉu vi... Aŭ tiuj promenas nur rigardante la poŝtelefonon, kiam ili promenas. Ah, jes. Do mi legas multajn librojn kaj mi vidas multajn filmojn pri zombioj. Do eble tio povas okazi. Mi ne scias. Do, tio estas mia lasta foto. Do, laŭ vi, kio povos okazi en 2021? Kiuj aliaj grandaj ŝanĝoj en nia socio? La reĝino povas morti. Jes, vi volas, ke ŝi mortu, ĉu ne? Ne, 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 mi ne dirus tion, sed... Jes, sed vi insistas. Ne, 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 ne. Tio povas okazi, sed mi kredas, ke unue mortos la edzo, ĉu ne? Sed tio ofte oni pensas tiel, sed finfine la malo okazas, ĉu? Kaj la... Sed ĉu la reĝino mortas, ĉu tio vere ŝanĝos ion ajn en Aŭstralio? Laŭ mi ne. Ne, ne. Ho, ne, ni ne havas pli la naskiĝtagfeston de la reĝino, devas esti la reĝo, ĉu? Jes. Kaj Heda havas gravan anoncon por fari. Jes, mi ĉiam antaŭvidas la ŝanĝo de la reĝo Karlo, ĉar ni havas la saman naskiĝtagon, do mi havas ferion en mia naskiĝtago. Ne, Heda, ĉar ni havas la ferion ne je la tago de la naskiĝtago. Ni havas ĝin 2 monatojn poste. En kiu tago? En junio. 14 de novembro. Ankaŭ ni, mi kredas, ke estas la unua lundo en junio, ĉu ne? Jes, sed ŝi naskiĝis en aprilo. Jes. Do, Heda, vi devos atendi 2 monatojn por... Ne, ne, ne. La tialo estas, ke ni celebras la tagon en junio, ĉar fakte estis la naskiĝtago de ŝia patro. Ah. Do nenio ŝanĝiĝos? Jes. Ni festos ankaŭ en junio por la... Ne, ne, ni devas ŝanĝi. Ah, ne, ne. Do, mi havas alian demandon por vi. Imagu, kiam la viruso malaperos, aŭ kiam ni ĉiuj havos vakcinojn, ĉu vi kredas, ke ĉiuj volos vojaĝi eksterlande? Ĉu oni havos grandan volon por vojaĝi, por viziti familianojn, por... Jes, mi atendas tion delonge. Esperanto? Jes, jam de 2 jaroj, se ni rajtas vojaĝi en la venonta vintro, tio signifas, ke mi ne vidis miajn familianojn dum 2 jaroj. Mi nepre atendas tion. 3 jaroj por mi. Mi legis, ke... Pacienco, Francesca. Pardonu? Pacienco. Ha, ha, ha. Ĉu tio ekzistas? Aŭ ĉu estas iluzio? Mi legis, ke oni ne rajtas forlasi Aŭstralion. Ĉu mi pravas? Jes, vi bezonas permeson, jes. Jes. Sed krom se vi estas eminentulo. Jes, se mi estas George Pell, mi povas. Jes, aŭ Tony Abbott. Aŭ Tony Abbott. Jes. Sed kio okazas, se vi volas viziti viajn familianojn en alia lando? Kaj se vi diras ne? Kaj se vi ne volas reveni al Aŭstralio? Ne, ili neniam estis en Aŭstralio, eĉ ne rajtas loĝi ĉi tie. No, eblas. Familianoj ne rajtas esti en Aŭstralio. Oni lasas kelkajn, se via patro mortas en Anglio, do... Ne ĉiuj. Ne, jes. Ne necese. Kompreneble vi havas grandan problemon reveni poste ankaŭ, ĉu? Ja. Sed se vi diras, ke vi volas ĉeesti kongreson de Esperanto en alia lando, kaj kiam vi volas reeniri Aŭstralion, ĉu vi rajtas? Nun verŝajne ne. Eĉ ne iri. Do oni ne, estas malfacile trovi, devas esti la sama en Novzelando. Oni ne trovas flugon por reveni, kaj nun la nombro malkreskis, la nombro, en kiun estas enlasitaj. Tio estas vi devas resti en hotelo dum 2 semajnoj, je via... Estas multekosta, kaj vi devas pagi por multekosta flugo, multekosta hotelo. Oni povas fari tion. Mi konas iun, kiu nun estas en Melborno. Li iris al seminario pri meditado. Li ege ŝatas meditadi. Kaj poste li revenos al Novzelando kaj li devos pagi 3000 dolarojn por resti 2 semajnojn en hotelo. Sed li pretas fari tion, ĉar li ne havas edzinon. Li laboras en registaro, li povas labori kun komputilo en hotela ĉambro. Li havas monon, tio ne estas problemo por li. Kaj fakte en hotela ĉambro li ripozos, li vidos la televidon, li legos. Je, do, sed tio ne... Imagu 2 semajnojn sen iri eksteren. sen esti apud la naturo kaj tiel plu, estas terure. Oni rajtas eksteren iri 1 horon ĉiutage por promeni laŭ... Kiel en malliberejo, ĉu, en Romo? En la hotelo, en la parkejo, ekzemple. Tamen por la homo, kiu iris al kurso de meditado, mi supozas, ke kiam li estis en la hotelo, li meditatis, ke li simple daŭrigas, yeah. Jes, li povas fari tion. Mi ne farus tion, ĉar mi volas vidi mian familion. Sed homoj faras tion. Estas multaj novzelandanoj, kiuj revenas el aliaj landoj, ili diras: "Do, mi nun volas loĝi en Novzelando." Aŭ ili venas por vidi familianojn, kiuj malsanas aŭ kiuj mortas, kaj ili rajtas eniri, sed ili devas pasigi 2 semajnojn en hotelo, ili devas pagi. Kaj estas sufiĉe multaj homoj, kiuj faras tion. Estas amaso de homoj, aŭstralianoj, eksterlande, kiu ne povas reiri al Aŭstralio pro diversaj kialoj, mi supozas. Tamen, jes, estas pli ol 30 000, mi pensas, je la lasta kalkulo. Unu el la kialoj estas, ke la nombro de pasaĝeroj estas limigita. Kaj ĉiu flughaveno rajtas akcepti certan kvanton da pasaĝeroj. Do, vi devas atendi vian vicon. Do, mi ricevis mesaĝon, Jinsu So, kiu, kie li estas, volas paroli pri Universala Kongreso en Oceanio. Ah, do, mi vidas vin. Ĉu vi volas paroli pri tio? Ja, saluton, do mi So Jinsu, do nuna estrarano de UEA. Do mi estas tre ĝoja renkonti vin, ĉar mi deziras pri la aferoj pri Azio kaj Oceanio. Kaj mi de tempo al tempo do mi renkontas vin, do ie loke. Do hodiaŭ do mi aŭskultis viajn interparoladojn, estas treege interesaj temojn vi traktis ĝis nun. Kaj nur simple do pri la UK en oceaniaj landoj, fakte en Aŭstralio aŭ en Novzelando. Se mi tiun aŭdis almenaŭ antaŭ 3 monatoj, mi devus forte rekomendi Novzelandon por la UK-lando por la 2023, kiu jam estas decidita por la Torino, Italio. Estas longa diskuto, do post la UK en Montrealo, do sekvantjare, 2022, do UEA serĉis kaj ricevis la proponojn de diversaj landoj, kaj jam Italio, Torino, do sin prezentis por okazigi antaŭ 1 aŭ 2 jaroj, sed ili ne prezentis la precizan iun financan dokumenton. Pro tio, tio estis la prokrastitaj dum longa tempo. Kaj nun do, kaj estraro de UEA do longe diskutadis okazigi la UK-on en Afriko. La plano kaj strategio prokrastiĝis de jaro al jaro dum lastaj 3-4 jaroj. Kaj mi kelkfoje pensadis pri la reokazigo, denova okazigo de UK en Azio aŭ en Oceanio, ĉar mi deziras por tiu ĉi du kontinentoj. Kaj hodiaŭ mi nun aŭdas, ke do kiu urbo estis, Aŭklando. Do pri tiu mi subite ekhavis la grandan intereson. Kaj poste ni povas... Mi ne loĝas tie. Pardonu? Mi ne loĝas en Aŭklando. Jes, jes. Por mi tio ne estas problemo. Oh, estos, David, se ĝi vere okazos. Jes. Pro tio do vi interŝanĝis la opiniojn, kvankam Adelaide do okazis la UK, sed estraro de UEA kaj aliaj urbanoj do ofte vizitadis por tion helpi kaj subvencii aŭ subteni. Do tiaj do kunlaboro kaj helpado ofte do sukcesigas niajn okazigojn de UK en iel nesufiĉaj fortoj por okazigi tiun UK-on. Kaj ĉiuokaze, ĉar pro la paso de tempo, do mi mallongigu, do ĉiuokaze mi ankoraŭ havas intereson do okazigi UK-on en Oceanio. Dankon. Do, bone, ni serioze diskutu, ĉu? Jes. Ĉu, David, ĉu ne? Jes, ni diskutos. Kiel diris Joe, mankas homojn surloke. Devas esti sufiĉaj homoj, kiuj povas respondi en Esperanto el ĉeestantoj, kiuj petas helpon, kiuj faras demandojn. Ni povas fari administrajn taskojn, sed oni bezonas esperantistojn en la flughaveno, ĉe la hoteloj, ĉe la kongresejo. Sed ni povos diskuti. Por mi estus plezuro povi ĉeesti Universalan Kongreson en Aŭstralio aŭ Novzelando. Sed do, NZEA kaj AEA devos diskuti tion. Jes. Do, mi dankas vin. Mi povas diri ion? Mi jam laboris en du UK-oj, en 97 en Adelajdo kaj en 84 en Vankuvero. Kaj ambaŭ urboj havis la saman problemon unue. Ni diris, "Oh, ne estas sufiĉe da personoj por okazigi tion." Sed pli-malpli estis la UK en Vankuvero estis por mi koŝmaro. Kaj ĉar vi devas pensi pri la fakto, ke en 84 neniu havis komputilon, oni ne povis senkoste paroli per telefono kaj tiel plu. Kaj estis multe da laboro, sed je la fino ni laboris jam antaŭ 2 jaroj, mi estis en la komitato en Vankuvero, kaj je la fino, ni diru la lastaj 6 monatoj, pli kaj pli da personoj venis. Oni diras la angla esprimo "el la ligno", they come out of the woodwork. Kaj ni povis okazigi la Vankuvera UK-on. En Adelajdo estis pli-malpli la sama afero, sed tiam oni Do, jen Indrani dum la Adelajda UK. Jes. Do, tiam ni havis, kiel Francisca diris, ŝi flugis de Melburno kaj Kep Enderby venis el Kanbero kaj tiel plu. Unue vi pensas, "Oh, ne estas sufiĉe da esperantistoj", sed iom post iom ili ja elvenas. Do tio, laŭ mi, tio ne estas bona, kiel diri, preteksto por ne havi UK-on en Oceanio. Mi persone preferas, se ni havu ĝin en Aŭklando. Sed, do. Mi nur volis diri, ke David ridas. La pretekston aŭ kialon, ke ne ekzistas sufiĉe multe da esperantistoj, ĉar ili ja aperas. Iel, iam. Jes, do, kiel vi bone scias, la UK okazas du, tri aŭ tri, kvarfoje en Eŭropo, kaj do poste ekster Eŭropo. Do pro tio do, se vi havas ian do intereson, do estas tre bona ŝanco. Kompreneble do UEA ofte pensadas la okazigon de UK en Afriko, ĉar ankaŭ en Afriko mankas la iuj laborfortoj aŭ do spertoj por okazigi UK-on. Sed tamen, en la kadro de UEA, do UEA ofte pensadas la, do, ekzemple, do ni donu nun multan iun helpon aŭ eĉ do ricevante la subvencion de Eŭropa Unio, lige kun kunlaboro de Eŭropo kaj Afriko. Eĉ tion pensante do ni nun do konsideras la okazigon de UK en Afriko. Sed tamen do mi mem partoprenis en Adelejda UK kun mia familio. Kaj mi havas do ege grandan, ja, impreson kaj bonan sperton dum tiu periodo. Pro tio do mi ofte pensadis la refojan, denovan do inviton de UK al Oceanio, aŭ en Aŭstralio, aŭ en Novzelando. Bone. Do, dankon al ĉiuj, jam finiĝis mia sesio. Do, dankon, David. Ja, dankon. Estis interesa afero, kion vi prezentis. David, mi speciale volas gratuli vin, ĉar vi sukcesis paroligi la homojn, kio estas ofte malfacile en tiu Zuma afero. Jes. Dankon.